Anepdang tajung salem ajak dangi abener. Tanü iba anogo Tsüngremi asenok nem moatsüogo aser asen Tsüngrem külemtsüsa taküm arishi anema aliba asenok nem agütsüogo. Asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga ano maneni pa külemdi. Asenok den ni tatsüka yamai sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang Kibur Tsüngrem, taküm mapang arishi ajak nai temjena moatsüogo. Aser iba anogo ano ne chirtemi na külemtsüsa, ne den longjemtsüsa, nai mapang tajung melaba asoshi, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Tanü iba sentong nung, Kibuba, shirnok sarasadema, na nungi temoatsü angutsü asoshi pei pei kidang mener. Atadaki, Oba Tsüngrem nai onok ajak moajang. Ne o nungi onok angazüktsü merangdang, nai onok tanela nung ernemjang. Atangji Kibuba Yisu, ne o ajanga, onok ajak ano tanela nung akasoa temoatsü angutsü, nai iba mapang ya bendanga dang kiang ta sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Otsü ka nung yamai züngshia liasü aser iba otsüji aikati angashir litsü. 1993 March ita Sudan lima nung ayawara aliba mapang nung, iba March ita nung ya Kevin Carter ta aser photojournalist ka, pa noksa balala aser journalism mapa nung jajar asü nungji, iba ayawara mapang nungji pai March ita noksa ka pai tangok. Aser iba noksa nungji tetsür jano ka ali nung apudaka joko tashi meli tasür amai apudaka lir. Aser iba nasaji dang ozü vulture ta aser koba agi tasüba shiruru asang, nisung asang itemji achir. Iba vulture ji, iba nasaji dang, iba tanutsülaji apranga mena iba noksa nungji adok. Aser pai kodang iba noksa ya agi, pa asoshi iba noksa nung ya ajemeter külen Pulitzer Award ta aser pa nem iba award ji agütsü. Iba award ngur külen kanga dang pela süta benjong tulu agütsü. Aser iba mapang nungji TV channel aika nung iba indang noksaji sayu, aser iba award anguba Kevin Carter indang taküm paja tena sayubaji alima junga nung prokshiba asenok ya karibo ngushir litsü, aser kaket kar nung aser magazine tem nunga itemji adokogo. Iba award mapang TV ajunga nung prokshiba mapang pa dangi phone call ka aru. Aser iba phone call nungji atianu kati pa dang phone nung iba tetsür lado, noksa nung aliba tetsür janula tatembangji koma atem ta pa dang asüngdang. Kevin Carter-i langzü, ni memetet, kechiba süra bangla ni joko flight arishitsü mapang tatsüka dang liasü asünungji, ni oa tok ta shi. Ano iba interviewer ba jagi sa, ano pa dang phone nungji sa ano asüngdang, nai iba noksa nung to vulture iba ozüji koi angur ta pai asüngdang, Gavin Carter-i langzü, nibo ka dang angua to ta langzü. Idangji interviewer ba yagi ashi, nibo iba noksa nungji vulture ana angu. Kaji shitakba vulture mena aliba nai angubaji ka angu. Aser tanabuba vulture ji camera ka bener nibo angu ta pai iba interviewer ba jagi Gavin Carter dang langzü liasü. Iba answer jagi Gavin Carter kanga dang temulung nung kongshi. Pai iba anogo, pai inyakba mapa to pai bilemtet. Pa asoshi self-esteem ulura asü. Pa asoshi dang pai bilem. Pa noksa to kodaser wagi present asütsü, kodaser ibaba to dang pai bilem asü nungji, pai tanutsüla atemaji mebilemi iba mapang nungji ao. Aser Gavin Carter otsü nungji ashir, Gavin Carter ya küm 33 asüdang pa mesasa pa suicide sa asüba otsü asenoki meteter. Pa atema, pa nüngsang aser pa konang atema, aser pa self atemaji dang pai iba mapang nungjibo bilem ashi, tetsür janula atemaji pai mebilem. Kechiaser iba anogo to Carter yagi tetsürla to, tetsür janula to ajunger, joko kilometer ishika dang lirbo, iba anasaji hospital lir. Ibaji tongdaktsü asübo shibai metet, tanü tashi Carter ja taküm lila, mesüra bangla tanutsüla ja kümzüker lila. Tanep ni asenok den self-esteem ta asüba indangba nung ya tatsüka asenok den jembiner. Self-esteem ta kodang südir, iba ya pei sasa pei dak temulung asüba aser temulung akaba, pei sasa self, pei sasa pei dak temulung asüba aser temulung akaba. Tanü asüng psychology-i define aser, psychologist-i define aser, self-esteem tetezü, ne sasa na asoshi tebilembatem. How much you appreciate and like yourself, na? Nai ne masasa kotaka naji junga pranger, aser nai ne masasa naji kotaka nai akina pranger. Self-esteem indang ya kodang jembidir tanü putu nung kanga dang nüngdak. Kechiba süra bangla schools nunga tesayurtem ya self-esteem tanurtem ibaji develop asütsü asoshi lenmang balala nungi sayur. Aser ano yamaji seminar balala tema agütsür. Aser kodang pei sasa pei aji temulung lemteta, pei sasa tasü ta kodang kümdir, iba self-esteem boost asüba jagi asenok takoka aiben angur, aser maparen balala nung item ajakji ajangdanga inyakteta aobaji asenoki self-esteem boost asüba ajanga yaribaji asenoki angur. Kaket ka nung yamai zülua liasü, aser iba nung ya ashir self-esteem, pei sasa pei dak temulung asüba aser temulung akaba ya, ibaji ajanga jungjunga, kanga dang junga aser pela alitsü ta asübaji kaket ka nung zülua angu. Kodang pei sasa pei dak temulung lema, temulung ka, pei dak to jangar tema, pela pranger, iba jagi pa takümji junga lir, aser iba jagi pela lir. Mesüra bangla pela alitsü ta asübaji zülua angu. Iba nungji, ibaji züngshidang, idaki self-centered. Self ba nungji, self baji tiyongtsü, ni baji tiyongtsü südaktsür. Ibaji tiyongtsü südaktsüba jagi taküm nung tepela aser tesünep anguba indang ka ta asenoki iba nungji angateter. Self, pei sasa. Saka kodang asenoki Laishiba dang jagi meyipdir, Yeremia tapu 10 tokong 23 nung yamai shia lir. Ni metet, O Kibuba, Nisung lenmang pei dak mali. Oda shibai jajar, pei sasa, teyutsüsa, ajibo nisung dak mali ta shia lir. Christian ka taküm nung, Khrista angatetba taküm ka nung, self-esteem, self-respect ji kanga dang tongtibang. Saka iba nung ya kodang asenoki alima tsütsülen, iba pei dak temulung asüba aser pei jangartembaji, Khrista tsütsülen masü, saka Khrista angatetba tsütsülen masü, saka kodang shi nung, aser pei metetba nungji kodang ibaji benshidir iba nungji lendong ajurur. Rom tapu 12:16 nunga yamai shia lir. Olutsü mapa indang tebilem saka ajemalu mapa nung jajang. Abijemtsü Shin tapu 3, tukong 5 nung jagi yamai zülua lir. Nai pei teshisadangba nung temulung lema teli. Ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmangtem metongtsütsü. Na pei tenük dang tashi temetet teküm ta shia lir. Yakob 1:17 nung, sempet tajung ajak aser tapensaba ajak temaba nungi lir ta zülua lir. Christian ka taküm nung, asenok sempet tajungtem aser tapensaba ajakji asen kümtetdakba Yisu Khrista asen Tsüngrem nungi ibaji lir ta asenoki metet. Aser ibaji ajanga dang asenok taküm nung tepela angur. Kechiba sa bangla, Tsüngrem ajanga Khrista taküm bendanga agütsüba ajanga asenok taküm kümzük, aser iba tepelaji kecha agi atishitsü makokba. Pei sasa pei dak temulung asüba agi ibaji tepela anguba masü. Saka Khrista taoji agi asenok kümzükba nung tepelabajibo, ibaji pei sasa nungi benarutetba masü ta asenoki angateter. Christian taküm ka nung self-esteem ya taküm ka nung kanga dang tongtibang aser aji kanga dang nüngdak. Saka iba nung ya tekümdangtsü kanga dang lir. Self-esteem na pei sasa pei dak tamang katetba, pei sasa pei jangartema reprangba. Iba nungji kodang asenoki mekümdang lir, iba nung ya asüküm aitsüji ana nung dang lir. Abijemtsü Shin 18:12 nung yamai shia lir. Teraksaba dang tama nisung mulungjang nga sangatem lir. Saka tetushiba dang tama ajemalu lir ta shia lir. Mezüng Korinth tapu 3:18 nungja yamai shia lir. Shinga ya pei sasa tekülakokdaktsü. Nenok rongnung kari iba lima shisatsü nung shisa taka ta bilemra, pa shisa taka akümtsü asoshi tamashi akümtsüla. Kechiyong iba lima shisatsüji Tsüngrem madangbo tamashi lir ta shia lir. Philippi 2 tapu 3:5 nungja yamai shia lir. Ampang yima ser amajok asüküm agi kecha teinyak ta shia lir. Pei sasa pei metetba, angatetba, pei dak confident sa liba nungji asüküm aitsüji ana nung dang lir. Anungji Tsüngrem o ya shir, ampang yima ser amajok asüküm agi kecha teinyak saka ajemalu shisatsü agi nisung shiai pei dang nungibo pei dang taoba ta züngshiang ta shia lir. Kechiyong Yakob 4:10 nung, Kibuba madang nenok sasa ajemalua kümang aser pai nenok oludaktsütsü ta shia lir. Pei metetba nungji, pei dak temulung lema, pei dak temulung sa, pei sasa ibaji inyaktet ama asenoki kodang iba mulungsentsüji asenok daki aiter külen inyaktir iba nungji lendong lir. Saka Tsüngrem o ya shir, Kibuba madang nenok sasa ajemalua kümang ta shia lir. Kodang ajemalua, iba self-esteem develop asüba nungji kodang asenoki ajemalua kümdir, iba nungji Tsüngremi ashir nenok oludaktsütsü. Tsüngremi asenok ajungkettsü. Tanabuba nung, pei sasa pei dak temulung alemba nungji, ano lendong kaji selfishness. Pei asoshi dang bilemba, iba lendongji keta lir. Johan 5:30 aser 30 nungjagi kodang züngdir, iba nungji Yisui kuli asüba indang ka asenoki angur. Ni kü tashi agi kecha meinyaktet, saka kübui ashiba ama ni obendanger aser kü obendangbaji ochi lir. 31 nung ni pa yamai ashir, ni pei sasa indang kü kuli agütsüra, kü kuliji ochi masü. Tangar kati kü indang kuli agütsür, aser pai kü indang kuli agütsübaji ochi ta ni metet ta Yisu Khristai kanga dang jangja jangja Johan tapu 5:30 nungjagi züngra bangla idakji asenoki angutsü. Self-esteem. Iba nung ya aiben alima shi tangatetba nung dang asenoki kodang bilemdir, iba nung ya self baji, ni baji, tiyongtsü aiben südaktsür. Aser iba jagi asenok taküm nung iba selfishness baji develop südaktsür. Tanü alima nung iba tangatetba nung jajartem aika dang lir. Tanü lima putuji reprangdangra bangla pei asoshi, pei konang nüngsang, pei koktetba, pei inyaktetba, pei otetba, pei tongtetba nungji dang iba konangji arishiba mapang ka tanü asenok iba putu nungji jajar. Luk tapu 9:23 nung yamai shia lir, kari kü sülen arunera, pai pei sasa tesükshima. Iba nung ya asenokji odang low self-esteem na, tila küma nibo kecha mesütettsü ta süba indang value baji ashir masü saka asenok iba tangatetba nungji pei sasa pei temulung lemtetba nungji Khristai iba tashiji agütsür ta süba tangatetba nung kodang asenoki, when we surrender our lives, our will to God's will, iba nungji Tsüngremi asenok oludaktsür, aser iba nungji ajungketdaktsür. Self-esteem or self-worth na, pei jenjang angatetba, pei sasa pei dak temulung alemba jika, saka ano pei sasa pei taküm jenjang ya kechi ta süba angatetba nung ya difference lir. Self-worth ba nung ya, iba nung ya, Tsüngrem tsüngdang kü taküm ya sentia ta sübaji asenoki jangja meteter. Kodang self-confidence sa, ni metet, ni ashi ta süba nungji kodang nokdaktir, aiben asenoki self-worth ba, asen jenjangba to aiben ibaji aitoka tokar. Saka iba self-esteem, ni tasaitsüla, ni sütettsüla, koktettsüla ta süba nungji kodang self-worth baji kodang aidaktsüdir, iba nungji asenoki Tsüngrem tsüngdang kü taküm ya sentia ta sübaji angateta arur. Mati 10:31 nungji yamai shir, alu shijak aika dang nungi nenok taoba ta shia lir. Yisu Khristai alu shijak aika dang nungi nenok takümbaji taoba. Lipok tapu 1:26 nungdo kodang aprangdir, asenok meimchir ya Tsüngrem mesükba nung yanglu ta shia lir. Tsüngrem mesükba nung yanglubaji, pai yanglur dang yutsübaji masü, saka pai yangluba ajak madak kibur asütsü, aser ketdang asütsü asoshi meimchir nem iba position ji agütsü. Kechiba süra pa mesükba nung yanglu ta südangji, Tsüngrem mesükba taküm kajibo Tsüngrem tsüngdang kanga dang senti. Anungji ang Dawidi Tenüngsang Ken 8:3 nungi 8 tashi nungji yamai shia lir. Nai temulung agütsütsüsa meimchir ya kechi aka? Aser nai anepalutsüsa nisung chira kechi aka? Tsüngrem tsüngdang Dawidi pa taküm jenjangji pai angateta, Tsüngrem tsüngdang ibaji apenba asenoki Tenüngsang Ken 8 nungji angur. Pai ano yamai sa ashir, kechiaser nai parnok kotak tenyar dang nungi tera kidang teküpokba yanglu. Aser parnok nem sentsüwangshi aser tetushi konang korang semtsür. Ne teka mapatem madak nai parnok kibur kümdaktsüogo. Nai parnok tetsüng kübok kechi sayurina yutsüogo. O Kibuba, alima ajak nung ne tenüng koda tamaren lir ta Dawidi pa sasa, pa metetba, pai pa meimba, pa sasa pai inyaktetba nungji, pai iba nungji pai pa sasa olua masü saka, pai pa takümba ya, yamai akümba ya, ya kechiba, ya dangji kü taküm ya Tsüngrem tsüngdang kanga dang senti ani ta sübaji, pai ibaji angateta aru. Anungji Dawidi yamai shir, nai temulung agütsütsüsa, meimchir ya kechi aka, meimchir indang value ya pa teka ya asünung. Kü taküm jenjang ya, ne tsüngdang ya, iba ama ya senti asünung ta Dawidi kanga dang taroktiba nungi Tsüngrem tsüngdang tenüngsang agüja ayimtenba asenoki tenüngsang ken ti nungji angur. Pei sasa pei taküm asadangtsübaji kanga dang tongtibang. Galati 2:20 nung yamai shia lir, kechiaser Khrista den ni kangki nung angenlokogo. Aser ni ano taküm mali, saka kü dak Khrista taküm alir, aser Tsüngrem chir shibai ni meim, aser pei sasa ni atema agütsü, pa dak tamang agi ni taküm alir ta pai shia lir. Tsüngrem temeim, Tsüngrem tashi, aser Tsüngrem temeimji kodang angatetir, asenoki tangar meimtsüja asenoki bilemtettsü. Mati 22 tukong 37 nung Yisui yamai langzü. Ozüng tulutiba indang Pharisitemi Yisu dang asüngdang. Pharisitemi asüngdang, tesayur, ozüng rongnung tulutibaji kechi asütsü ta Pharisitemi asüngdangdang, Yisui langzü, pai pa dang ashi, ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang ta Yisui langzü. Aser iba ya tulutiba aser mezüng ozüng lir ta Yisui Pharisitem dang ibaji langzüba asenoki angur. Ano pai sa shi, iba mesükba tanabubaji ya lir. Nai ne kiyonger pei ama meimang. Item temelaba ozüng ana dak, ozüng ajak, aser ainkar o ajak itaka lir, ta shia lir. Nai ne Tsüngremji, ne tanela ajak agi, ne taküm ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi meimang, aser ibaji mezüng ozüng lir ta shia lir. Tanabuba ozüngbaji Yisui ashir, nai ne kiyonger pei ama meimang. Khrista temeim, Tsüngrem temeimji kodang asenok dak lidir, asenok self confidence boost asüba nungji asenoki self worth ji angateter. Aser iba jagi asenoki Tsüngrem asoshi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi mapa tulu inyakteter. Tanü asenok tensa mapang ka nung, timtemertem yaritepa asenoki aika dang angur. Paper, media, aser osang tsüsang balala ajanga yaritepa asenoki angur. Aser aji kanga dang jangratemtsüka. Arogotemi timtemertem reprangba, government-i reprangba, individual-temi yaritepa asenoki angur. Aser atangji Tsüngrem temeim angatetba ajanga item tiyaritepji ano tali jungkai adoker. Saka ano iba ama tensa nung ya, aikati jangratem dang iba temeim mapa inyakba nungji, ano karbo, pei asoshi, pei agitsü asoshi, pei konang asoshi, merangba tem otsütemji asenoki angur. Anungji, tanü asenok self esteem, pei sasa pei dak temulung lema, temulung lemteta kümbaji, not in the personal self, na, pei asoshi dang masü, saka Kodang Khrista asoshi ta asenoki angateta, kodang iba self-esteem ji asenok Christian taküm ka nung boost up südir, iba jagi Tsüngrem sentsüwangshi mapa tulu inyakteter. Philippi 4:4-13 nung yamai shia lir, Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok ta Paul ya shi. Pa sasa inyakbaji, pai pa sasa confidence sa, pai inyaktetba ama, pai mebilem. Saka Khrista shibai pa tashi idaktsür, Khrista temeimji pai angateta inyakba ajanga, pa taküm nung Khrista lenmang nung takokba korangji pai ngutet. Tanü asenok iba tangatetba nungji self-esteem boost up asütsübaji kanga dang tongtibang. Saka iba nung ya tekümdangtsü aika dang lir. Ashiba ama, kodang asenoki shi nung dang bilemdir, iba jagi asüküm benarutsür. Kodang asenok sasa pei tangatetba self baji dang center circle ang asenoki inyakdir, ibaji pei asoshi selfishness benarudaktsür. Saka kodang iba self-esteem boost asüba nungji self-worth baji kodang asenoki asenok mulungjangi aitdaktsüdir, iba jagi Tsüngrem sentsüwangshi asoshi asenoki mapa tulu inyakteter. Asenoki iba tangatetba nungji ano maneni tang iba tensa mapang nung amangba purtem ajaki akok tashi sarasadem nung aser nübu agi mesüra rongsen agi Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ano maneni asenok ajak inyaktepdi ta iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi moajang sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, nai onok meimchir na mesükba nung yanglu. Nai ne jenjang nung Kibuba onok taküm nai yanglu. Tanü iba jenjangji Kibuba taküm shia angateta, kati ka asoshi temeim agi aria yaritepba nung Oba ne sentsüwangshi peridaktsütsüsa nai onok taküm meshitetjang. Yisu nem tenüngsang agüja sarasademer, ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.